Dostlar selamünaleyküm. Pakistan-Hindistan arasındaki gerginlik artarak devam ediyor. Bu gerginlik birçok açıdan konuşulabilir. Ama biz bugün Pakistan'ın silah sistemleriyle yazdığı destanı konuşuyoruz. Aslında dünya da bu konuyu konuşuyor. Fransız Rafale savaş uçaklarının karizmasını fena çizdiler mesela. Bir de İsrail'in kamikaze dronlarını yani Harop sistemlerini biliyorsunuz. 2-3 gün içerisinde bu sistemlerden kaç tane vurduklarını duyunca gerçekten çok şaşıracaksınız. O yüzden uzatmadan konuya başlayalım. Ama siz de bu tarz içerikleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Pakistan'la Hindistan arasında yaşanan çatışmalar henüz büyük bir savaşa dönüşmedi ama taraflar karşılıklı birbirlerine nokta saldırılar düzenliyorlar. Şu ana kadar her şey beklendiği gibi ilerliyor. Yani ilk etapta bu işin zayıf bir tonda seyredeceği belliydi. Sonrası tabii ki Hindistan'ın ipini elinde tutanların belirleyeceği kısım. Ona şimdiden bir şey söylemek zor. Ama bu savaş sürecinde gerçekten çok önemli gerçeklerle yüzleşti dünya. Özellikle silah sistemleriyle ilgili. Çin, Pakistan üzerinden ABD'ye ciddi bir gözdağı verdi desek yanlış olmaz mesela. Çünkü daha önce de söylemiştim. Bu konuyu ilk konuştuğumuz videoda da bu savaşın aslında Çin-ABD arasındaki bir gerginlik olduğunu, istesek de istemesek de bunun bir vekalet savaşına dönüşeceğini anlatmıştım. Şimdi işler tam olarak o noktada. Ama dediğim gibi silah sistemleri anlamında beklenmeyen şeyler oldu. Hatta işin açığı benim için de sürpriz olan şeyler yaşandı. Çin'in sistemlerini çok da ciddiye almıyordum bugüne kadar. Ama sistemler gerçekten kendilerini kanıtlamaya başladılar. Tabii mesele sadece Çin'in ürettiği silah sistemlerine indirgenemez. Pakistan kendi ürettiği sistemleri de bu savaşta aktif şekilde kullanıyor. Ve Pakistan'ın yaptığı şov üzerine detaylıca konuşulmayı hak ediyor. Bunun da benim için önemli iki ayağı var. Biri Rafale savaş uçakları ile ilgili kısım, diğeri ise İsrail yapımı İHA'larla ilgili kısım. Kağıttan kaplanların devrildiği günlere şahit oluyoruz şu anda. Öncelikle İsrail'in İHA'larından başlayalım. Yani ağırlıklı olarak Harop kamikaze dronlardan, Harop sistemlerinden. Bunları en aktif şekilde Karabağ Savaşı'nda görmüştük daha önce. Azerbaycan maalesef ki bu konuda yanlış yapıyor olsa da İsrail'den ciddi miktarda silah tedarik etti bugüne kadar. Hala da etmeye devam ediyor ve Harop bu sistemlerin başında geliyor. Azerbaycan bunları Ermenistan'a karşı kullandığında gerçekten çok etkili oldular ve o dönem dünyada bu sistemlerin prestiji çok yükselmişti. Hani hava savunma sistemlerinin falan kurtulamayacağı kamikaze sistemler olarak görmeye başlamıştık bunları. Ama son birkaç gündür Pakistan İsrail'in karizmasını fena çizdi. Çünkü İsrail'in en iyi İHA müşterilerinden biri, belki de en iyisi Hindistan ve Hindistan kamikaze İHA'ları aralıksız şekilde Pakistan'a karşı kullanmaya çalışıyor. Pakistan vurdukça Hindistan bir şekilde intikam almaya çalışıyor ama şu an Pakistan'ın hava üstünlüğüne karşı çaresiz kaldı. O yüzden Haroplarla bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama Pakistan sadece 2-3 günde İsrail'e ait 77 adet SİHA düşürdüğünü açıkladı. Belki şu an bu rakam daha da artmıştır. Bu bahsettiğim dün gecenin rakamı. Bunlarla ilgili çok fazla da resim ve video düştü internete. Yani yapılan açıklamalar gerçek. Tabi Pakistan SİHA olarak açıklasa da bunların muhtemelen tamamının Harop olduğu belli. Pakistan bu sistemlerin bazılarını hava savunma sistemleriyle vurdu. Bazılarını savaş uçaklarıyla. Yani Pakistan hava sahasını koruma konusunda ciddi bir destan yazıyor şu anda. Tabii ki bu destan İsrail'in rezil olması anlamına da geliyor. Demek ki Harop kamikaze dronlar sadece Ermenistan gibi çaresizce bekleyen ordulara karşı bir işe yarıyormuş. Onun ötesinde sistemler değilmiş. Bu iyi oldu. Çünkü bundan 10-15 yıl öncesine kadar İsrail dünyada insansız hava aracı denince akla en çok gelen devletlerden biriydi. Hatta devletti bile diyebiliriz, abartmış olmayız. Önce Türkiye SİHA pazarını tamamen ele geçirdi ve İsrail SİHA pazarında artık anılmaz oldu. Gerçekten Türkiye İsrail'in hayal bile edemeyeceği işler yapıyor bu konuda. O pazarda Türkiye bunları dairenin dışına itince ellerinde en çok övündükleri sistem olarak Harop kalmıştı. Şimdi bu alanda da tekmeyi onlara Pakistan vurmuş oldu. Yani artık insansız hava sistemleri dendiğinde ister İHA, ister SİHA, ister kamikaze drone olsun hiç fark etmiyor. Kimse İsrail'in adını anmayacak. Pakistan'ın havada yazdığı tek destan da bu olmadı aslında. Esas önemli kısma geçiyoruz şimdi ve burada benim de bir itirafta bulunmam gerekiyor. Çin bir savaş uçağı geliştirdiği zaman ben o uçağı çok da ciddiye almazdım. Çünkü sonuçta Çin yapımıydı. Aslında mesele savaş uçağı meselesi değil. Benim bu izlenimim Çin'in insansız hava araçlarıyla bıraktığı bir izlenim. Biliyorsunuz özellikle Libya sahasında biz Çin'in insansız hava araçlarıyla karşı karşıya kaldık. Birleşik Arap Emirlikleri Libya'da Hafter'e Çin yapımı Winglong insansız hava araçlarını tedarik etmişti. Bu araçlar o bölgede kesinlikle başarı yakalayamadı. Hatta bazıları hiçbir müdahale olmadan kaza geçirdiler. Bir de bunun yanında Çin'in ABD ile askeri bir gerginlikten sürekli kaçıyor olması bizde Çin'i askeri anlamda çok da ciddiye almaya gerek yok gibi bir izlenim oluşturmuştu. Düne kadar birisi bana Çin'in
ürettiği savaş uçaklarının Fransa'nın Rafale savaş uçaklarını kuş avlar gibi avlayacağını söyleseydi inanmazdım. Ama böyle oldu. Hindistan Rafale savaş uçaklarına gerçekten çok güveniyordu. Ama daha ilk gün Pakistan 5 savaş uçağı düşürdü. Bunların 3'ü Hindistan'ın en çok güvendiği Rafale savaş uçaklarıydı. Daha sonra Pakistan bu uçaklardan birinin Pakistan'a ait hava savunma sistemleri tarafından düşürüldüğünü açıkladı. Ama bu düşürülen uçak Rafale miydi yoksa Rus menşeli uçaklardan mıydı onu bilmiyoruz. Gerçi çok da önemli değil. Sonuçta Pakistan Rafale savaş uçaklarını birini hava savunma sistemiyle bile düşürmüş olsa kalanını savaş uçaklarıyla hem de Hindistan'ın hava sahasında hiçbir sıkıntı yaşamadan düşürdü. Ve bunu Çin üretimi savaş uçaklarıyla başardı. Çin üretimi C-10C savaş uçakları kullanıldı burada. Bu uçaklar yine Çin yapımı PL-15'e havadan havaya füzeyle Rafale savaş uçaklarını indirdi. PL-15E bu şekilde savaşta artık kendini kanıtlamış oldu. Çünkü bu füzenin ilk imhası bu. Füzenin Çin'deki versiyonu daha da gelişmiş. 300 kilometre menzilli PL-15 Çin tarafından zayıflatılarak satılıyor. Yani ihracat modeli bunun gibi değil. 145 kilometre menzili var. Pakistan'a da bu ihracat modeli verilmişti. Ve Pakistan 145 kilometre menzilli bu füzeyle 3 Rafale savaş uçağını düşürdü. O Rafale uçakları Meteor gibi efsane olduğunu düşündüğümüz bir havadan havaya füzeyi kullanıyordu. Tabii ki şimdi hem Meteor hem de Rafale savaş uçağının karizması ciddi şekilde çizildi. Hatta bu olaydan sonra bu savaş uçağının Fransız üreticisi Dassault şirketi ciddi bir kayıp yaşadı. İlk anda şirketin hisseleri %6 değer kaybetti. Giderek de kayıp artıyor. Ama şirketin esas kaybının yanında bence bu değer kaybı çok da önemli değil. Çünkü şirket karizmasını öyle bir çizdirdi ki bunun telafisi çok mümkün değil. Bu noktada meseleyi aslında Pakistan ve Fransa arasında bir gerginlik ya da bir kendini kanıtlama gibi görmek, meseleye biraz yüzeysel bakmak olur. Burada olan şey Çin'in ABD'ye verebileceği en net mesajdı. Fransa'nın savaş uçağı alt sistemler açısından ABD'nin birçok savaş uçağıyla benzer kabiliyetlere sahip. Ayrıca Hindistan'ı Pakistan'ın üzerine gönderenin ABD olduğunu görmek de zor değil. Yani burada şöyle bir şey oldu. ABD desteğiyle Hindistan Pakistan'a bir meydan okudu. Ve bu hava savaşı için diyorum Çin'in desteğiyle Pakistan ABD'nin vekil gücüne gereken müdahaleyi yaptı. Ve Çin'in sistemi Batı'nın sistemini çok kolay bir şekilde bastırdı. Hatta öyle bir bastırdı ki ilk saldıran Hindistan köşesine çekildi. Çünkü Pakistan hava kuvvetlerini çok iyi hazırlamış. İlk darbesinde bunu gösterdiği için Hindistan devam edemiyor. Attığı her adımda başına bir bela alacağının farkında ve daha da önemlisi Pakistan hava kuvvetleriyle baş etmesinin imkansız olduğunu onlar açısından acı bir tecrübeyle gördüler. Yani kısaca özetlemek gerekirse Pakistan kimsenin beklemediği şeyleri yapıyor ve Pakistan'ın bu yaptıkları Hindistan'a kafayı yedirdi. Hatta meseleyi ne yaptılar ettiler Türkiye'ye bağladılar. Evet yanlış duymadınız, Türkiye bu sefer de Hindistan'da dış mihrak olarak görüldü. Emekli Hintli bir tümgeneral bir televizyona röportaj verdi ve Türkiye'yi gerekirse çok kötü bir şekilde havaya uçurabiliriz dedi. İşin bu kısımlarına gülün geçin ama sonrasında yaptığı açıklamalar ve Türkiye'ye bakış açısı bence önemli. Sonrasında dedi ki Türkiye bir süredir can sıkıyor. Hilafet merkezi gibi davranmaya başladılar. Burada bile Keşmir'de savaşması için Erdoğan 3000 asker gönderdi. Tabii ki bunlar gerçek değil ama bu paranoya yaşamaları bile benim için önemli. Ankara ile Keşmir'in arası yaklaşık 4000 kilometre. Şu an artık 4000 kilometrede dış mihrak olabilecek hale geldik. Yani en azından öyle görülebilecek hale geldik. Bakalım daha neler göreceğiz. Allah'a emanet olun.